Sampailah karamat nan kito tuju. Baa nan pai satampuah lalu sakonjo suruik kini ko, di mukasuik nan lah sampai, di ama nan lah pacah, di wakatu nan lah ampia masuak, di kami nan pai satampuah lalu sakonjo suruik. Nak murak saelo, maayunan langkah manuju tampek masiang-masiang. Nak mintak dilapeh jo muluik nan manih, ati nan suci. Ka itu lalu buah paraminan. Sapanjang buah paraminan taribak ka nan rapek, tatumbuak pado badan diri ambo, di kito nan duduak baduo batunggalan. Kok mamaik lah tibo di barih, bakato lah tibo di alua. Tapi sungguah pun baitu, kato surang babulati, kato basamo paiyuan. Karano niniak dan mamak kito urang nan sapuluah, sarato silang nan bapangka, karajo nan pokok lai duo tigo. Di bawah buah paraminan, di mupakat manjapuik ambo ka buah barino. Lai di kanduang adat, kanduang pusako. Kato di buah mupakat nan. Sampai, Tuan? Sampai, Nan. Samulo parundiangan tibo ka bakeh Tuan, jauah ndak bakisa ka nan ampiang, barek ndak bakisa ka nan ringan. Supayo biang nak cabiak, gantiang nak nyo putuih. Lah katonyo pakai, Tuan, adaik lamo.